Nilip constituency keparlo angkang Deigrum alangroi amang Inglong ahavar kedo arat atum arnivang kedam kevang ahut rong angbong kacheleng atovar along Deigrum alangroi kepangkaipet ajok parai harai mate sanghan kepon pen danglok keso ke-un-e ahut kachepon penang an akesung abangke aningkan ningkan pensi chechak nangbomlo. Bonta halabangso arat aphan komat asorkar atumsi rat akesung kachinile kepajokdun thekpo. Karbi Anglong Autonomous Council along kangtangkring ASDC pen danglok All Round Development mate Congress lapen non Parivartan mate BJP sorkar atum sitame ningkan pho Karbi Anglong Autonomous Council along charipon tanglo. Bonta bangso Inglong arlok kedo arat atum akesung abangke madu asorkar atum ta pajok un-edet khangjang. Inglong kedo atum hithi kulat lo kachojor arat lapen lo kacharli kedam kevang pen danglok adunghet se kelang ahem kavedet ajok se kachelangdamji aphan penang an akesung abangke aningkan ningkan ta rat atum abangke chingtang nangbomlo. Tovar along nangkapangkaipet bangso aroi along dolong nangsemarji mene pura arnivang amat Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum aphansi tovar chelangding anpinlo. Nelitum Upper Deigrum Lokhiram arlok arat atum abangke aningkan ningkan pen sitame tovar kave, dolong kave pen danglok se kachelang ahem kave pen penang an akesung chechak nanglo. Itum arong lo, Upper Deigrum Lokhiram arong. Sa thalo yo nelitum dolong kave, network kave, mate se kachelang ahem kave pen penang an akesung dolo. Arnisi sitame ason thalo kachinghon officer Basapi Rongpharpi alangli sitame penang an keso lo. Dolong ave, thang ave, lang kethe pen penang an itum Lokhiram arlok arat atum penang an siksak dolo. Labangso kesodet abang aphan nat an lo nangtum pon ke? Oh, mane hopon ta ikhi ave pen pon-edetlo dak, Koilamati alongsi. Dolok dak ke lapu. Selang ponbom. Sa, selang pon. Nelitum arat akesung aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum nangmathapon asonte mesenji athe jasemet akesung abangke langroi along dolong kave lapen mobile network sitame ave. Lasi nangrapvek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kachiningri padopon. Neli men ke Martin Terang. Nangli rong ke? Neli rong ke Upper Deigrum. Upper Deigrum. Ke nanglitum labangso dolong kave pen nangtum keduk kesung ko-an lo? Penang an akesung dolo. Nelitum hithi le dam ta, nelitum gari kepar un-e, keso sitame kechelang athai kave, hospital sita avelang lapen tovar sitame penang an keheno lo, lasi nanglitum akerap pen laso dolong aphan nanglitum nangrap thek asonte lapen laso tovar aphan nelitum aphan nangselam pikroi thek asonte pusi nanglitum aphan chiningri. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.